Hello, a lu ai shana rai ga, ngu na shawng nnan shakram dat ai, mungkan shara shagu chyam bra nga Wunpawng myu sha ni hpe ndai video clip kadun hte kachyi mi hkrum shaga dat ai re. Ngai nambat langai moi maning la tsun ga sai ndai, ya hpang e ngai ndai shagan a lam ni, ndai ni bang mat wa na, dai majaw, dai ni hpe hkaja lu na gaw, ndai Stephen Hawking na black hole dai ni shawng loi myit lawm ai ni dai ni hkaja jang he ndai de hprang wa na, ya hpang e rai jang gaw, ndai manau hte seng ai ni, ndai loi mi labau ni loi li hkai mat wa na, ndai nnan kaw na n yu jang gaw, lapran kaw rai hpa re n chye mat wa na re. Ya dai na gaw, dai hte gaw n seng sa, ndai ngai na sakse ma kachyi mi hkam mayu hku re. Ndai awng dang ai ni gaw malawng maga, tsa dam kaw na 75 gaw, tinang na tinang shakut mat wa law ai. Dai ni na awng dang ai dinghku la nkau mi gaw shingdu de na ndai parami hpyi bet ngu nga ya ngai kaw gaw, dinghku gaw de i, rai timung, bungli n bung ai, nye numru numtau gaw kaga de, Myitkyina de bungli galaw, ngai Yisun hkauna galaw ai, shing rai na, bungban n mai mat ai, watana n bung ai jang gaw, hpawng sin ye ngat ngai jahkrung shingkra hku rai nga, rai jang gaw, pawt mayu wa hte hpam n mai bawng jang gaw, num lu tim n lu hku rai pawt mayu wa ai, timung, dai hpe gara hku ta nga jang she, ngai ndai, ngai gaw, num n lu ngu na dai hku myit hta bang kau i, hpa majaw nga jang gaw, ngai hkrai hpa lam hta mung ngai hkrai shakut ra sai, ngu, n nga ngu, num n nga ngu myit dai bang kau jang gaw, nau n pawt ra sai da, ndai tinang hkrai shakut, tinang gaw n-gun langai la gaw, ngai madu jan hte wa malak n hkrum timung, Karai Kasang, Madu Yesu gaw hpe lu da ya lam shagu hkum tsup sai, parami hpyi bet gaw Madu Yesu ngai hpe madi wa daw tai ya na, ngai akyu hpyi Madu Yesu gaw shabyin ya na re, ngu na ngai sa wa na hkrun lam. Ndai awng dang ai ni gaw, ndai mana maka au she kaw na shakut ra re, dakring dalang shakut ra, ngai ya ngai sa wa ra hkrun lam grai yak ai. Amyu myu, lam amyu myu, ndai majen je ngu n loi ai rai nga, hpaji langai mi, tinang kung kyang ai hpe htawng madun na grai yak ai rai timung, ndai parami hpyi bet mung n nga na, ngai gaw ndai ya kahkak re, ndan re galaw hku re, ya dai hta sha n-ga ngai gaw ndai le hpyat lakhana nga, tui tu nga, atsa ing, utet, uric acid, grai law hku rai nga, rai timung, ndai, dai ni du hkra, ngwipyaw hkam kaja sak hkrung lu grai chyeju, n mai byin ai kaw hkungran poi lu galaw la grai chyeju, gumhpraw lap mi n nga kaw na, ndan re bungli kaba, n ga le, masha ni na matu manap shat sha hpa byin rai nga timung, ndan re Yisun hkauna lu maden mat wa gaw, grai a chyeju re, ndai ni, ya ngai galaw ra bungli ni, grai nga ai, ndai ni yawng galaw mat wa na matu gaw, mi tsun ai, parami hpyi bet n nga sai rai nga, sabrang hku ngu sawn la na, ndai tsa htam kaw na 75 tinang na tinang shakut na, awng dang wa, ngai hpang ga Madu Yesu nga, Madu jan mi, n karum, watana n lawm, n mai bawng, ndai jahkrung shingkra hku ma rai timung, tinang gaw Madu Yesu nga jang lam shagu hta hkum tsup sai, nye na ndai pandung du hkra shakut na re, ngu na, ndai ram yak ai kaw na, ngai shagan labau ni, dai ni gumhpraw sen shi jan, dan re ma, gade ram yak ai kaw na, dai hku tinang kung kyang ai hpe htawng madun ai re, ngu na dinghku mayak, ndai hpe Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai ga rai nga, n mai byin ai sak hkrung lu, n mai byin ai bungli galaw lu, n mai byin ai laika tsang n law ai, ndan re galaw lu chyeju re, ya hpang e gaw, ndan re, ndaram yak ya ngai hpa na ndai n dun a ta ngu jang, ya ngai awng dang mat wa shani, ndan re yak hkak ai kaw na, n mai byin ai kaw na, Madu Yesu shalawt la hkye la na, yubak chyip ngai hpe ndan re kaw na, hkumpup nawng, ngahkyi sumpum, ga nhpu kaw na, shaw la na, hkawhkam kasha ni hte rau tingnyang kaw dung shangun na nga, Karai Kasang a mungga nga hte maren awng dang wa na re ngu, myit ngu myit hkut kam ga ai. Ya ndai, ya ngai shagan ndai ni hpa baw na dem ra wa ta nga jang, grai anhte Wunpawng amyu sha ni, htunghking hte laili laika ni nan hkam la i, hpa majaw nga jang, manau shadung, hpa na manau shadung ngu sakse sakan gaw gara, dai hku, manau shadung ngu hpa na tsun ai, rai nna, kashun magyi ngu hpa na tsun ai sakse, dai ni ra wa, dai majaw ya, ndai, ya hpang e shalun mat wa, kayat u kayat ngut sai, sawp e ra, dai ni shalun mat wa jang mu, ndai nnan kaw na, yu ga shaloi she, shi na yaw shada lam, atsin ayang chye na re ngu na, ndai video clip kadun hte ndai hku hte shakram ai re law, yawng hpe grai chyeju kaba sai.